Канал Алимы Шамильского района представляет. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, къаси нилъеда лъалаха киназдаго. Ражабалъул 27-абилеб сордо буго, гьеб 27-абилеб сордоги ккола нилъер халкъалъул хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама МигӀражалде араб сордо. Исраъги МигӀражги гьеб макъам ТӀадегӀанав Аллагьас кьуна нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, кьечӀо цоги аварагасе. Исраъ кколаха Маккаялдасан Байтул-Макъдисалде, Иерусалималде ин, цинги МигӀраж ккола гьеб Байтул-Макъдисалдасан анкьалго зобалги тун жеги тӀадехун бищун тӀасираб макъам Сидратул Мунтагьа абун, бищун тӀадегӀанаб, хӀатта малаикзабигицин тӀокӀалъ тӀаде рахунареб. Гьенире малаикзабазе рахизе изнуги кьечӀеб макъам ккола гьеб Сидратул Мунтагьа, гьениве вахана нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб цохӀониги цевехунси аварагасе кьунги букӀинчӀо, ай гьелдалъун Аллагьас бичӀчӀизабуна, нахъеги цогиги нухалъ, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама тӀокӀав вукӀин киналгӀаги хутӀарал аварагзабаздаса. Аварагасул мугӀжизатал гӀемерал руго, бищун кӀудияб мугӀжизат нилъеда лъала Къуръан буго, цинги хадусел бакӀазда буго гьеб Исраъги МигӀражги. Къуръан щай бищун кӀудияб бугин абунани, щайгурелъул къиямасеб къо чӀезегӀан Къуръан гъолъул игӀжаз, инсан гӀажиз гьави ккола магӀнаха игӀжазалъул. Гьеб игӀжаз къиямасеб къо чӀезегӀан нахъе хутӀизеги буго. Къиямасеб къо чӀезегӀан цинги Къуръан Аллагьас цӀунизеги буго. ЦӀуниялъул магӀна кколаро жакъа нужеда цо-цо рихьулел ратила гъол Къуръан хӀакъир гьарулел, Къуръан рухӀулел, Къуръан рухӀулел. Гьеб гуро Къуръан цӀуниялъул магӀна. Къуръан цӀуниялъул магӀна ккола Къуръан хисизабизе кӀвезе гьечӀо азда. Ва жаниб буго цониги хӀарф, цониги цинги хӀарфалда тӀад гъоркь лъолеб хӀарака, гьеб жоги эзда хисабизе кӀвезе гьечӀо, щайгурелъул Аллагьас тӀаде босун буго гъоб жинца цӀунизе. Жакъа къо щвезегӀанги, уже 1400 хадусон кколаха, чанги нухалъ, чанго батӀияб къагӀидаялъ. Жиндирго аварагасул заманалъгицин дол гьересиял аварагзабазул чӀарал чагӀазгицин хӀаракат бахъана гьеб хисизабизе. Цинги жакъад гъоза цӀар щиблъунаниги, атеистал ратананиги, гъозги хӀаракат бахъана Къуръанда гӀайиб балагьизе, кӀвечӀо гъоза балагьизе. КӀвезеги гьечӀо, Аллагьас Къуръанда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Къуръанги дица рещтӀараб буго, гьеб Къуръан дица цӀунизеги буго абун, Аллагьас жинцаго тӀаде босун буго гьеб цӀунизе Къуръан. Гьанже гьелдаса хадусеб цинги бакӀазда буго гьаб Исраъги МигӀражги. Щиб жо кколеб Исраъ? Нилъеца бицухъе, Маккаялдасан Иерусалималде унеб ин ккола Исраъ, гьелда абула Исраъ, гьелъул хӀакъалъулъ Къуръандаги бицун буго. Гьанже гьеб Исраъги МигӀражги аварагас нахъа тана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цохӀо сордоялъ. Жеги-жоги цохӀо сордоялъ гуро. ГӀалимзабазул чанги батӀи-батӀиял пикраби руго, цинги цо-цояз абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб кинабго жо нахъа танин, къаси жив вегун вукӀараб бусен тӀадвуссун вачӀине цӀорон букӀинчӀо. Гьанже нилъеда цинги гьеб жо ккелаха, захӀматаб жо буго нилъее божизеха, щайгурелъул гъоб захӀматаб щай бугеб, нилъеда гъодинаб жо бихьун ругьунлъун гьечӀо нилъ. Гьелъ буго нилъее захӀматаб, а нилъеда бихьанщинаб жо гурони аварагас гьабулеб букӀинчӀебанани гъов чи аварагги вукӀунароанха. Гъоб ккола аварагасул мугӀжизат. МугӀжизат ккола гӀадат биххараб жо, гӀадамазда гьоркьоб лъугьунареб, необычный, гӀадат биххараб жо ккола. Цинги кинабгӀаги я физикаялъ, я математикаялъ, кинабгӀаги цинги къагӀидаялъ, къагӀидабаз къабул гьабулареб жолда абула гӀадат биххи. Гьеб ккола мугӀжизат. Кинаб мугӀжизатин абунани, хӀисабе гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб нахъа тараб нух, цохӀого цо Маккаялдасан добе Иерусалималде буго гӀага-шагарго 1300 километра. Цин гьеб цо. Гьеб нахъа тезе кканани, жеги цохӀо сордоялъгицин, цо анкьалъгицин доб мехалъ жакъад гӀадин гурого, я поездал гуро, я самолетал гуро. Самолеталъгицин нахъе толаро гьеб аварагас тараб манзилалъ гьеб заман. Гьеб буго цо. КӀиабилесинги гъоб, гьанже зобалал, гьелъул кӀодолъи нилъеца бицине ккелароха. Щайгурелъул, дун мекъи ватичӀонани, инсанас добе моцӀроде бана лъабго сутка гурищ бараб, дун мекъса ватичӀонаниха. Лъабго сутка бани ккола дида инсанас моцӀроде вахинзе. Гьебги 1000-да хадуб километр сагӀатиги толагоха. Гьеб заманалъ вахъана инсан жакъа къоялъ моцӀроде. Гьанже гъов аварагас кин гъоб нахъа тарабилан абунани, гьечӀищха суал, божизе захӀматаб жоги буго гъоб, божизе захӀматаб буго, амма гьадинаб жоялъ пикру гьабуни захӀматаб гьечӀо. Нилъеда лъала, гьаб дуниял букӀинчӀо гьаб. Ну, бусурбабазул нилъер игӀтикъад гьединаб буго, гьаб дуниял букӀинчӀо. Аллагьас гьаб батизабуна букӀинчӀеб бакӀалдаса. Гьабгощинаб гӀалам, гьабгощинаб дуниял, гъол зобалги, гъол галактикабиги. Гъо кинабго жо Аллагьас батизабуна букӀинчӀеб бакӀалдаса. Гьеб букӀинчӀеб бакӀалдаса гьаб дуниял батизабурав Аллагьасе, цинги гьеб къокъаб заманалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Исраилдаги МигӀражалдаги вачизе кӀудияв жо гуро. Нилъеца мисаллъе цо абунаниха, гьитӀинаб лъимер лъубе магӀарде баханин абунани, жеги билълъунареб лъимерха. Нилъ гъолда божуларо. Амма инсуца вачун лъуве щвезавуна абуни божула. Гъолеха мисал, гӀадатияб мисал буго гьелъие гьеб. Аллагьас лъув вачараб мехалъ гъов щвай лъуве щоларев. Гьединаб къагӀидаялъ цинги гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мугӀжизат ккола, мугӀжизатги ккола гӀадат биххараб жо, халкъалда гьоркьоб обычно лъугьунареб жо. Гьанже кин Аллагьас гъосие гъоб кьураб? Цо щибго гӀиллаго гьечӀого цо жо букӀунарелъул, сабабазда хурхинабула, жинда жаниб кинабги хӀикмат букӀуна. Нилъеда тарихалъ бицун лъала, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 10 соналъ жинца доба Маккаялдаги вукӀун халкъ диналде, исламалде ахӀулеб мехалъ аварагас гӀемераб жо бачана. ГӀемераб жо хӀехьана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гъосие хӀалае рукӀарал чагӀи рукӀанаха дагьа-макъал чи доб мехалъ байбихьуда. Гьанже гъосие бищунго хӀалае ятарай Хадижатги, радияллагьу гӀангьа, гъолъги гьаб дуниял тана. Цинги аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, хӀалае ватарав гъосул Абу ТӀалиб, гъовги гъоб соналъ хвана. Гьелъ цинги тарихалда гъоб сон машгьурлъун буго гӀамул хӀузни, пашманлъиялъул сонилан абун. Гъодинаб ракӀ бекун вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Гьанже гъолги цереса ун хӀалае рукӀарал чагӀи, кибго цинги икьалги щоларуго, хӀатта жеги ТӀаифалде араб мехалъ, добани жиндир эбелалъул гӀагарлъигӀаги буго, доздагӀаги жив вичӀчӀила, амма дове араб мехалъги дозги бищун къабихӀаб къагӀидаялъ инжит гьавуна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги хадув гӀисинал гӀантал чагӀиги тӀамун, ганчӀал речӀчӀизеги тӀамун, жеги-жоги хабарги битӀана, гьав нижехъе щварав ГӀабдаласе тӀадвуссун Маккаде щвараб мехалъ нужеца кколеб гӀадлу гьабейилан абун, гъодин ракӀ бекун вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъос гьарулеб букӀана: «Я БетӀергьан Аллагь, дир гӀажизлъиги дуда бихьулеб буго, дир загӀиплъиги дуда бихьулеб буго, дуца дун лъиде тӀамун тун вугев?» Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас цинги жив рехун тун гьечӀолъи бичӀчӀизабизелъун кьураб макъам буго гьаб цо хӀикмат аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги цоги хӀикмат нилъеца бицанаха цебехун, цогидав аварагасда тӀокӀав вукӀин, гъосул макъам тӀадегӀанаб букӀин бичӀчӀизабизелъун гьединги. Гьанже гьаб Исраги МигӀражги. Гьаб Исра-МигӀражалъул бициналдецин цо гьитӀинаб жо бицине бокьун буго дов Абу ТӀалибил хӀакъалъулъ. Абу ТӀалибица гӀемераб лъун бугеб кумекги гьабуна аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цӀунизеги цӀунана гъов. Цинги Абу ТӀалиб вукӀана къурайшиязда гьоркьоб къадру-къимат бугев чи. Гъосул къадру-къиматалъе гӀололъунги гъозда кӀолароан аварагасе зарал гьабиз, гъосасан къалаан, гъосаса хӀинкъулаан гъол. Гьай, цо къоялъ гъоз чагӀи ритӀулел руго Абу ТӀалибихъе. Нижеда чӀварун вугила гьав дур вацасул васас гьарулел жал. Кида лъизегӀанила нижер Аллагьал какиги хӀехьелеб? Кида лъизегӀангила нижер умумузе семиги хӀехьелеб? Гьав чиясе гьабулеб жо гьабе, дуца чӀезаве, чӀезавичӀо нижеца чӀезавила абураб магӀнаялда ритӀана гъосухъе чагӀи. Гьанже Абу ТӀалибги гъозда гьоркьоб къадру-къимат бугев чи, я жиндаго къадру-къимат, тухум цӀунизеги бокьун, цинги гьав МухӀаммадги дозухъе кьезе бокьичӀого, кинса гьабизе лъарого вукӀана гъов. Ну, кин бугони гъос абуна аварагасда, МухӀаммадида абуна: «МухӀаммад, жиндихъа гьадинги-гьадинги чагӀи щвана. Цинги дида лъалареб, ай, кин вукӀинеб лъалареб хӀалде ккун вуго дун. Цинги дуца гьаб жо тезе рес букӀунарищин», – абуна. Гьеб мехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бадиса магӀу баккана, гъос абуна: «Я инсул вацила, гьез дида кодоб, цояб кверда кодоб моцӀ лъунани, цояб кверазухъ бакъ лъунани, дица гьаб дирго гьабулеб иш рагӀалде бахинабизе чӀого тезе гьечӀо, дуе дуца бокьараб гьабе. Дун бокьани дозухъе кье, бокьахъе вукӀа мун», – абун абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб мехалъ Абу ТӀалибицаги абуна, вацасул васасул ракӀ бекун гъов вихьараб мехалъ: «Дуцаги дуда ракӀалда бугеб жо гьабе, дир рахъалъан дуе квербакъи букӀинзе бугин», – абуна. Гьанже гьагъадин вугев Абу ТӀалиб гӀумруялъул ахиралде щвараб мехалъ, жив дуниял тун унеб заманалъ, аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я инсул вацила, дуца шагьадат битӀиларищилан», – абуна. Гъоб жо буго хӀакъикъаталда захӀматаб жо гьав чиясе. ГӀумруялъ жиндие хӀалайги вукӀун, гьаб дуниял тезе ккараб мехалъ, Абу ТӀалибица битӀичӀо шагьадат. КидагӀаги букӀаралдасан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракӀги бекана, ракӀги къварилъана. Гьеб мехалъ рещтӀана Къуръаналъул аят, хитӀаб гьабунха аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». МухӀаммад, дуца дуе бокьарав тӀувитӀизе гьечӀо, Аллагьас жиндие вокьарав гурони абун Къуръаналъул аят рещтӀана. Кин бугонаниги, гӀалимзабаз тӀахьазда хъвалеб буго, ва Абу ТӀалибица аварагасе гьабураб кумекалъги, аварагасе гъов хӀалае ватиялъги, къиямасеб къоялъ цо-цо гъоз хвасарлъаразда гьоркьов вукӀунинги абулеб буго гъоб, цо-цоясинги гъосие гӀазаб бигьа гьабизе бугиланги гьединги хъвалеб буго. Ну, Абу ТӀалибица босичӀоха ислам. Гьелъинги гьеб гӀемералъун бугеб бакӀалда, дица гьаб жо бициналъул магӀна гьадинаб буго. Чанги-чанги рагӀула пуланав гӀалимчияс щай жиндир лъималазда малъулареб, гьазда бихьуларогойищ гъоз гьабулеб жо? Пуланав устарасда бихьуларищ жиндир лъималаз гьабулеб жо? Гьелъие буго дица гьаб жо абулеб бугеб. Нилъеца лъимал гьоркьоб ккун гӀайиб чӀвазе бегьуларо я гӀалимчиясда, я гӀайиб чӀвазе бегьуларо устарасда. Аварагасда кӀвечӀо жиндие бищунго хӀалае ватарав чи дуниялалъул рокъов цинги диналде тӀовитӀизе. Щайгурелъул ихтияр гьечӀо, я аварагасухъ букӀинчӀо ихтияр, Аллагьас абухъе, Аллагьас тӀовитӀула жиндие бокьарав, дуе бокьарав тӀовитӀуларо дуца аварагилан абун, гьесинги нилъеда гьеб жо битӀун бичӀчӀизе ккола. НухӀ аварагасул васас инкар кквечӀищ жиндир инсудехун? Кинабго халкъ, кинабго гӀалам НухӀил гамидеги бахун, НухӀида цадахъ хвасарлъараб мехалъ, НухӀ аварагасул васас инкар гьабуна гамиде вахизе, дов гьалаглъана, дов куфруялда хвана. Гьанже гьал Исраги МигӀражги нилъее гьаб харбие бицине букӀинелъун гуро гьаб ккараб Исра МигӀраж, гьанже гӀемерал дарс гьаруго. Жакъа нилъер заманалдаги гьединал дарсасан цо дарс ккола, аварагасда бихьизабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас кидаго захӀмалъиялда хадув, къварилъиялда хадув гӀатӀилъи букӀуна. Гьеб ракӀчӀун лъай. Гьеб кидаго гьедин букӀуна. Къуръандаги бицун буго чанго бакӀалда: «إن مع العسر يسرا», захӀмалъигун цадахъ чара гьечӀого бигьалъиги букӀунила. Нилъеда рукъалде бачӀуна цинги балагь-къварилъи. Нилъее рокьарал цинги гӀагарал цереса хун, гьелги нахъе ун хутӀула нилъ. Цинги лъимал унти эбел-инсуда лъала гьеб кутакалда жалго унти бигьаяб бугин абула эбел-инсуцаха лъимал унтиялдаса. Лъимал унтула. Цинги лъикӀ захӀмат-къварилъиги бихьун, саламатаб заманалъ, саламатал саназ данде гьабураб магӀишат, майилан цо-цо хутӀлаго яги цӀа ккун бухӀула, яги бокьараб ккун ккола гьединал жал. Гъоба жаниб букӀуна гӀемерал хӀикматал, тӀоцебесеб гъолда хадуб цун, гӀемер кватӀичӀого тӀаде бачӀуна бигьалъи. Цинги цогиги гъолда хадуб букӀуна муъминчиясе. Къиямасеб къоялъ муъминчиясе ракӀалде ккезе бугила, жив дуниялалъул рокъоб балагьасан къватӀивего вахъинчӀого ун букӀарабанищ жиндир гӀумруилан абун. Гъоб жиндир балагьалъ, тӀаде щварал балагьаз, тӀаде щвараб захӀмалъиялъ чурарал мунагьалги рихьараб мехалъ, борхараб даражаги бихьараб мехалъ. Элъ нилъеда лъала, цинги бищунгоги цӀакъ, бищун кутакалда тӀаде захӀмалъиги бачӀарал, захӀмалъиги цинги хӀехьарал чагӀи руго аварагзаби, саллаллагьу гӀалайгьимуссалату вассалам, гьезда гьоркьоб бищун тӀоцебе нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Элъ аварагас абулеб буго нужеда, нужеде къварилъи щвараб мехалъ, нужеде захӀмалъи щвараб мехалъ, нужеда жив ракӀалде щвайила, жинде щвараб балагьги къварилъиги. Аварагасе щвараб балагьалъул цо мисал бачанани, киналго лъимал хвана аварагасул чӀаго вукӀаго, цохӀого яс ФатӀимат хутӀухъе. ФатӀиматги хвана жив хун хадусала 6 моцӀ араб мехалъ. Гьелдасан кӀудияб захӀмат щиб букӀунеб чиясе? Киналго лъимал чӀаго рукӀаго хвараб мехалъ, жакъа нилъер хванани цо букӀунеб жо хӀисаб цебе чӀезабе, сурат цебе чӀезабе гъолъул. Гьеб буго цохӀого цо мисал. Гьецинги чиясе чара гьечӀого къварилъиялда хадуб бигьалъиги букӀуна, захӀмалъиялда хадуб Аллагьас цинги гӀатӀилъиги гьабула. Гьеб гьедин букӀинчӀого рес гьечӀо, Аллагьасул буго кӀиго цӀар. Цоялда Ад-Дарру, цоялда Ан-НафигӀ абула, зарал гьабулевги, мунфагӀат гьабулевги. ГӀалимзабаз гьукъун буго, Ад-Дарру абураб Аллагьасул цӀар отдельно рехсезе, цадахъ НафигӀ рехсечӀого. Щайгурелъул гъолъ Аллагьасул камиллъиялъе нукъсан тӀаде цӀалеб букӀуналъ гъолъ. ГӀицӀал цохӀого зарал гьабулеб абун танани, гъоб Аллагьасе гӀайиб щола гъолъ. Хадубго цадахъ хурхинабула Ан-НафигӀги, Ад-Дарру Ан-НафигӀ. Аллагьасул цӀарасан цӀар ккола гьеб. Гьанже хадуб цо аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб сордоялъ, Исраалдеги МигӀражалдеги араб мехалъ рихьарал, цинги захӀмалъи, аварагасда рихьарал хӀикматал, мугӀжизатал рехсезе бокьун буго. Цинги гьеб рехсеялде цо нахъеги аварагасе щвараб захӀмалъи бицунаго, жинцаго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир ургьибе, «ومضى علي 30 يوما لم يدخل جوفي إلا ما يواريه إبط بلال». 30 къо анила, тӀубараб моцӀ анила жиндир ургьибе кваназе жо щвечӀого, цохӀого цо цадахъ вукӀарав Билал асхӀабас къвалакь босараб жо гурого, кӀиязуве кваназе. Жакъад нилъее гьаб жо цо нереани жо буго, щайгурелъул нилъ гӀорцӀиялъ, цинги кьер-кьерал нигӀматал кванан рахӀаталда рукӀиналъ гьаб цо божизе захӀматаб жо кколеб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир 30 къо анила ургьибе, гьеле Билал асхӀабасул къвалакь цадахъ къватӀиве вахъунеб мехалъ босун букӀараб жо гурони кваназе жо щвечӀого. Гьелцинги аварагзаби ккола бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун тӀаде къварилъиги балагьги риччарал гӀадамал, цинги хадусеб даражаялъулъ рукӀуна гъодинал аварагасда хадур хириял чагӀи, нилъеда лъала Абу Бакар асхӀаб, нилъеда лъала ГӀумар асхӀаб, ГӀали асхӀаб, ГӀусман асхӀаб. Цо хӀикматаб жо хал гьабе, жакъад нилъ гӀарзахдулел руго, гӀалимзабиги устарзабиги чӀванилан абун. Аварагасул ункъавго халифасул лъабго халифа чӀвана. Гьелъ аварагас цинги абунги букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀусман чӀваялдалъун жиндир умматалъулъ питна тӀаса инзе гьечӀо къиямасеб къо чӀезегӀан. ГӀусман чӀваялдалъун цинги жиндир умматалъул габуралда лъураб хвалчи нахъе босизе гьечӀо. Гьеб жакъа щвезегӀанги чӀвана гӀалимзаби, жеги чӀвазеги руго гьал. Щайгурелъул аварагас гъодин абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинаб гуронани дин киданиги цебеги тӀечӀо. Жиндир заманалъ, жиндир агьлуялъ ккараб бакӀалда жодорго чурхдулги къурбан гьарун, жодорго цинги гӀумруги къурбан гьабун гурого гьаб дин букӀинчӀо киданиги. Шамил имамас нилъеда бачараб захӀмат нилъеца цӀалулаго букӀа тӀахьазда. Цинги черхалда цере балеб, тӀомалда рас бахун чӀолеб жо буго доб тӀехь цӀалулеб мехалъ имамас гъудба букӀараб. Кутакалда щулияб, къвакӀараб ракӀ къваригӀуна доб тӀехь цӀалулеб мехалъха. РакӀги тамахлъичӀого, беразда магӀуги холичӀого букӀинзе кканани. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб Исраалдеги МигӀражалдеги араб сордоялъ жинца бицунеб буго, жинда рихьанила цо гӀадамал. Гъол рукӀанила цо жо бекьулел, хур бекьулелха. Хадуб гъоз бакӀарулеб букӀанила. БакӀарараб мехалъ, бакӀарун лъугӀараб хур цӀидасан бекьулеб букӀанила, жеги бакӀарулеб букӀанила. Жинца гьикъана Жибрилас, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалам: «Ман гьаулаи, я Жибрил, гьал чагӀи щал чагӀи, гьаб хӀикмат щиб гьалъул?» Гьеб мехалъ абунила жинда: «Гьаулаил мужагьидуна фи сабилиллагь». Гьал чагӀи руго Аллагьасул нухда, цинги жодоца жигьад гьабулел чагӀи. Жигьадалъул магӀна гӀицӀго цохӀо гъазават гьабияб рагъи магӀна кколаро гьаниб. Аллагьасул нухда жинца жиндир бажарараб къадаралъ боцӀи хвезабунги, садакъа гьабунги, Аллагьасул нухда цӀакъ бахулел чагӀи ругила, жидеца хвеза гьабунагӀан къадаралъ Аллагьас гъозие хисун кьолел. ГьечӀищха доб бицун, бекьулеб букӀанила, бакӀарулеб букӀанила, нахъоги бекьулеб букӀанила, бакӀарулеб букӀанила. Гьагъаб мисал рихьанила, гьел чагӀи ругила гъол, жодоца кьунагӀан Аллагьас жодое кьолел чагӀи. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинда рихьана цо чи, цӀулал магь абула гьанца гъол данде бакӀарараб цӀул, кӀудияб цӀул букӀанила магь гъосул данде бакӀарараб. Гьанже жинца гьикъана Жибриласда: «Я Жибрил, гьал чагӀи щалха кколел, гьал цӀулбал данде бакӀарулел чагӀи?» Жинда абуна: «Гьал руго дур умматалъул гӀадамал. Цинги жодоца жодохъе цӀунизе кьураб аманат, гьелда аскӀоб хиянат гьабиялъ, баччизе кӀоларого хутӀарал». Гьадин гӀакъуба букӀине буго гъозие къиямасеб къоялъ абураб магӀна гъолъул. Гьелъ аманат тӀобитӀизе ккола, диналъул вацал. Бокьараб кьураб рагӀи батананиги, гьабураб къотӀи батананиги, аманат тӀубай, гьеб ккола муъминчиясул гӀаламат, тӀубангутӀи ккола мунафикъасул гӀаламат. Ва цогиги цебехунги бицун букӀана вагӀзаялдагиха. Чиясул къагӀида букӀунеб буго, жиндаго лъачӀогойищ кколеб, яги жинда уже ургъичӀогойищ кколеб, цинги жамагӀаталда цебе цо рагӀи кьолеб буго чияс. КъотӀаде щвараб мехалъ, цинги гъосда захӀмалъулеб буго рагӀи тӀубазабизе. Гьанже гъоб жо жамагӀаталда бичӀчӀуларо, гъоб рагӀаращинаб чиясда гъоб жо бичӀчӀуларо. Дидаго чанго нухалъ бадибе абураб жо буго, рагӀи кьун букӀана, тӀубайилан абейилаха гьанже. Я гъосул бугеб гӀузру цӀехоларо, гъосие кин гъосул рагӀи тӀубачӀого тараб гьеб жо цӀехоларо, гьелъ нахъеги насихӀат буго нужеде, рагӀи кьезе гӀедегӀуге киданиги. Бокьараб мехалъ тӀаде босун гьабизе бегьула. Жинда щулиябго ракӀ чӀараб мехалъ, уже жинда бажарула, ишкал гьечӀого, гьаб жо тӀубазе абун ракӀалде ккараб гьединаб къасд дур ккараб мехалъ, гьеб мехалъ абе, дица гьаб жо тӀубазе, дица гьаб жо гьабилин абун. Дидаго гъохъ гӀемер халлъиялъ абулеб буго, рагӀи кьун букӀана тӀубазабилеб щай, гьанже щайха тӀубазабуларилан абун. Аллагьасда аскӀосинги шаргӀияб гӀузруги бугонаниги, нугъаб гӀадамазда бичӀчӀулеб гьечӀоха гӀузру абураб жо. А гӀузруги гьечӀогосинги къотӀи тӀубазабунгутӀи, гьеб ккола мунафикъасул гӀаламат. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда рихьана цо чагӀи. Гьез жидерго бутӀрул рукӀана ганчӀица чӀинтӀизарулел, чӀухӀулелха. Жинца гьикъана: «Я Жибрил, гьал чагӀи щал?» Жинда абуна: «Гьал руго, МухӀаммад, дур умматалъул, الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة». Радал как базе тӀаде рахъизе захӀмалъулел чагӀи, кӀвахӀалал чагӀи. Кьижун ккарал гуро. ГӀузру букӀун рахинчӀого хутӀарал гуро, какил кӀвар гьечӀолъиялъ. Гьеб жо захӀматаб жо буго, диналъул вацал, гьеб. Жакъад нилъ цадахъги руго, цо жамагӀатги буго. Цоцазе саламалги кьолел, квералги росулел чагӀи руго нилъ. Къиямасеб къоялъ гьавги ватӀа гьавизе вуго, довги ватӀа гьавизе вуго, дунги, нужги кинабго нилъ батӀа гьаризе руго. Доб Къуръаналда абухъе, дозие кьолеб гӀакъуба захӀмат бихьараб мехалъ, цин цо-цояз лъалел рукӀарал чагӀиха мадугьалас жив батӀаго, гьав батӀаго, цоясе алжан, цоясе жужахӀ кьураб мехалъ, алжаналде ккараб агьлуялъ гьикъизе бугила: «Нужее щиб ккараб, ва нуж нижгун цадахъ рукӀана гуро дуниялалъул рокъойила», – абун. Гьеб мехалъ гъоз абизе бугила: «لم نك من المصلين». Ниж рукӀинчӀо как балел чагӀи. Ниж рукӀана какида аскӀор кӀвар гьечӀел чагӀи абизе бугила гъоз. «ولم نك نطعم المسكين», абизе бугила хадуги. Ниж рукӀинчӀо кколеб закат кьолел чагӀи. Ил какида аскӀоб дагьаб цӀодорго рукӀа. Дарсидаги нилъер хабар ккана. Ну, диего гъоб цо необычный жо букӀана, щайгурелъул, ну, инсанас жиндаго борцулаха кинабго жо. Чанги-чанги букӀана захӀматабги, квачги букӀана, къварилъиги букӀана. Ну, дихъа ккечӀоха как тараб случай. Ну, цо-цо гъоб мисал бачунеб мехалъ, как теялъул диде гъоб цо гӀажаибго кколеб букӀана гъоб. Щайгурелъул, чиясулъ гӀакълу бугегӀан заманалъ как тезе ихтияр гьечӀо. ГӀакълу бугегӀан заманалъ. Бусада цинги собон парализовать гьавурав чиясгицин как бола, нилъеда лъала шаргӀалъ тӀахьазда бицун, дарсида цӀалун. Гьелцин какида аскӀо дагьасул цӀодорго рукӀа. Нилъеда хӀадисаз бицун лъалеб жо буго, как битӀун ккараб мехалъ къиямасеб къоялъ хутӀараб хӀисаб-суал бигьалъулила. Как захӀмалъараб мехалъ хутӀарабги захӀмалъулила хӀисаб-суал. Цебехунги бачун букӀанищ гъоб мисал, лъаларо дида, цо бакӀалда дица бицун букӀана. Цо кӀиго-лъабго соналъ цеве МахӀачхъаласа эхеде рачӀунел чагӀи Къалъудаса хадуха. Маршруткаялда нилъер районалъул жамагӀатазул как бана дицаги хизаналъги цо гьидалъа гӀаданалъги, тӀокӀай гӀадамаз как бачӀо. Шамил районалъул гӀадамаз. Цин гъоб я букӀинчӀо данде босизе как, данде босулеб как гъоб букӀинчӀо. Шофёрасгицин как базе чӀезе абун гьарараб мехалъ, цӀакъ цо разилъичӀого, жиндир гӀедегӀун вугила, жин щвезе кколеб бакӀ бугила, гьал пассажиразе бокьулищила гьеб абун, гьеб нилъер районалъул чияс гьеб жо абураб мехалъ, ва дида ккана, щайгуро дун обычно гъодин маршруткада хьвадуларев чи вукӀиналъ дида гъодинаб жо бихьулеб букӀун гьечӀо, ккараб мехалъ дида бихьана гъоб. Цин гъоди-гъоди нилъеразги толадай абураб пикруги бижана дир сразу гуро рекӀелъ. Гьеб жо бегьуларо, диналъул вацал, как диналъул хӀуби ккола. Базе ккеялда аскӀоги, балеб мехалъ мухӀканго арканал шурутӀал тӀуран базе ккеялъулги как ккола диналъул хӀуби, гьеб жоялда аскӀо цӀодорго рукӀа. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинда рихьана цоги къавмал, жал боцӀи-хӀайван киниги рукӀанила доба гӀалхуда, рехьлудаха, амма гъоз кваналеб жо букӀанила, ас-сарихӀ абулеб жо, зазил гъутӀбиха букӀана гъоз кваналел. Заз кваналеб букӀанила гъоз. Гьебмехалъ жинца гьикъана Жибриласда: «Я Жибрил, гьал чагӀи гӀагищал?» – абун. Жинда абунила: «Гьал руго дур умматалъул закат кьоларел гӀадамал». Нилъеда гъоб бицинго гьечӀищха, вакъарав чи вихьуларо гӀорцӀарав чиясда. Гьаб закаталъул жакъа тадбир гьабулеб «Инсан» фонд буго. Цинги гьелъул старший вуго КъахӀиса МухӀаммад Расулилан абун. Гьесулгун чанги хабар ккана, лъалев-хъвалев чи вукӀиналъ гъов цадахъ гӀодор чӀараб бакӀалдаги. Гъос бицунеб хабар нилъухъ гӀенеккараб мехалъ, нужги божуларо, дунги божуларо. ГьедигӀанги жакъа Дагъистанда руго ресукъал гӀадамал. Уже гьанже интернет баккараб мехалъ, уже цо-цоккун сбор гьабулеб, гъозие садакъа кье абун ахӀи балеб гъодинал ролик рачӀунел руго къватӀире. Но гъоб чанги къватӀиб бачӀунареги буго. Жаниб чӀезе рукъ гьечӀого. Жакъа нилъее кваназе жо гьечӀин абураб мехалъ, нилъ илда божуларо. Нилъ гъодор ругьунлъун гьечӀолъиялъха. Руго гьединал гӀадамал. Нилъер районалдаги руго гьединал гӀадамал. Гьоб, Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъо боцӀи кьун буго киназего гӀураб. Амма Аллагьасул цо хӀикмат буго, цоязе цӀикӀкӀун кьун буго, цоязе кьезего кьун гьечӀо. Амма гъоб гьечӀезе кьезе тӀадкъан буго бугезда, гьеб жо ккола закат. ХӀикмат буго Аллагьасул гъодин, хӀикмат хӀалбихьулеб буго, цоял ракъизарун, цоял гӀорхъолъа ун бечелъи кьун, боцӀи кьун, кинса батананиги Аллагьас хӀалбихьула лагъасул дуниялалъул рокъо, заман хисула. Нилъеда чӀахӀияз гӀалимзабаз абуларищха, цинги доб дин гьукъараб заман букӀанила динги гьукъун, дин гьукъараб мехалъ щидай дир лагъас гьабула абун хӀалбихьулеб. Жакъад нилъер хӀалбихьулеб буго динги биччан, гӀорцӀизегӀан кваназеги кьун, гьедин хӀалбихьулеб буго жакъад Аллагьас. Амма дида кколеб буго, доб дин гьукъараб заманалъ букӀараб хӀалбихьи бигьа жо бугин чиясе жакъад бугеб хӀалбихьиясайилан абун. Щайгурого, чи къварилъиялда вугеб мехалъ, гъосда Аллагьги ракӀалде щола, вакъараб мехалъги ракӀалде щола. Церехунсел умматазул цохӀониги уммат гьалаглъичӀо, жал балагь-къварилъиялда рукӀаго, киналго, цо течӀого, киналго умматал гьалаглъана церехун рукӀаразул, жал гӀорцӀараб мехалъ. Жал жидее уже нигӀмат, рахӀат тӀасан борчӀараб мехалъ гьалаглъана киналго умматал. Гьелъ гьаб закаталъул иш цо роцӀцӀинабе. Нилъер цебехун вагӀзабаздаги бицараб жо буго, жинца тӀалаб гьабулел рукъ гъосо херал эбел-эмен ратананиги, жиндир тӀалабалде ккарал гъодинал чӀахӀиял чагӀи ратананиги, гъозул нахъе лъураб пенсия букӀуна, нахъе лъураб гӀарац букӀуна хвел букъизейилан абун. Аллагьасул кколеб фарзги тӀубачӀого, хвел букъизе суннатаб садакъа щибизе нахъе къваригӀун бугеб? Гьаб жо нилъеда уже бичӀчӀизе заман щвана, диналъул вацал. ТӀоцебесеб сон гуро, лъеберабилеб сон буго нилъер дин биччан, гьаб жо бичӀчӀизе къваригӀун буго нилъеда. Инсанас гьаб дунял тараб мехалъ доба батулеб абадияб рукъ, гьеб жо кӀочезе бокьун гьечӀо. Щинаб агьлуялъ бицуна жинде-жинда лъалеб жо, нилъ гъоза божизеги божула. Историкас историялъул бицуна, математикас, нилъ гъосухъун дагӀбадулеб къагӀида букӀунаро, нилъер математикас гьаб жо уравнение гьадин бугин абун бицараб мехалъ. Гъоб гъолъул агьлу буго. Жакъа нилъер диналъул чагӀазги бицунеб буго, имамзабазги, гӀалимзабазги. Доб дуниялги, доба букӀине бугеб жоги. Цинги гьаб хасго руччабазда гъоркь буго гьаб жо рагӀизе. Хвел букъизе абун, цинги гӀарац нахъе лъей гӀакълу гуро чиясул. Бищунго хирияб жо буго чияс. Цинги лъабго батӀияб къагӀида буго садакъаялъулха боцӀуда гьабулеб. ТӀоцебесеб, гьеб ккола бищун хирияб, жив сахго вукӀаго гьабураб садакъа. Гьанже кӀиабилеб, гьеб ккола жив уже хвезе вукӀин лъалеб мехалъ гьабулеб васият. Лъабабилеб ккола хун хадусал гьабизе тараб жо. Гьаб рехсараб тартибалда хиралъиги буго гьелъул. Бищун хирияб буго жив сахго вукӀаго гьабураб садакъа, хадусеб уже жив хвалев вукӀин лъараб мехалъ васият гьабун тола чияс, мажгиталъе кье, мадрасалъе кье, цинги доба къулгӀа ицазе кьела абун, гьеб буго хадусеб. Хадуги тола чияс, гьеб мехалъгицин васият гьабуларо. Хвараб мехалъ хвел букъизе абун, гьеб буго жакъа нилъеда тӀибитӀун бугеб жо. Бищун ахирисеб даража. Хадусеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Жинда рихьана цоги чагӀи дир умматалъул, жудуца жудурго хьалбазда къотӀун гьан кваналел». Гьанже гьикъулеб буго нахъеги аварагас Жибриласда: «Я Жибрил, гьал чагӀи щал чагӀи кколел?» – абун. Гьанже гъол чагӀаз гъол хьалбазда къотӀун гьан жидеца кваналеб букӀанила гъоб. Гъолъул хӀикмат щиб цӀехараб мехалъ, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Гьаб буго дур умматалъул жиндир диналъул вацасул гьан кваналев вукӀарав чи». Диналъул вацасул гьан кванаялда абула гъибат гьаби. Гъибат гьаби ккола диналъул вацасул гьан кванай. Гъозул къадру-къимат холеб жо. Цинги гӀадамазда жиб гьас бициналъ, гӀадамазул къадру-къимат холеб жо бицин. Гьеб жо ккола гъибат. Гьел чагӀи ругин абуна, гъозда кваназабулила, дуца диналъул вацасул кваналеб букӀараб гӀадин, гьанже дуцаги дурго гьан кванайилан абун къиямасеб къоялъ гьеб гӀакъуба кьолеб букӀанила гъозие. Гьанже гъибаталъул хурхун гӀалимзабаз абун гьечӀищха? Дица гъибат гьабизе букӀараб анани, дун мекъса вачӀун, имам ШафигӀияс абун ккола догъо рагӀабиха. Дица гъибат гьабизе букӀараб анани, гъибат гьабизе букӀана тӀоцебе дирго эбелалдаса. Гъолъул магӀна ккола, гъибат гьабураб мехалъ нилъер лъикӀабщинаб гӀамал уна гъо жиндаса гъибат гьабурав чиясе. Гьелъцинги жинца гъибатги гьабун, дир лъикӀаб гӀамал инзе букӀинеха эбелалде, эбелалъе. Жинца тӀоцебе гъибат гьабизе букӀанила эбелалдаса, абун буго гъос. Гьелъ нилъер гьабунщинаб лъикӀаб гӀамал гъибаталъ диналъ вацасе уна къиямасеб къоялъ. Гьелъ хӀадисалда бачӀун буго, доб къиямасеб къоялъ чиясда бихьулел гӀемерал нигӀматал, кӀуди-кӀудиял хъулби, жиндие хӀадурун ругел даражаби рихьулел къиямасеб къоялъ лагъасда. Цинги гьикъулеб БетӀергьанас гъосда, гьаб бихьулеб бугищ дуда? Бугин, БетӀергьан, абулеб гъос. Лъиеха бугеб, БетӀергьан, абун, дуе бугин абулеб гъос. Гъос абулеб, я БетӀергьан, жинда гьадинаб гӀамалалъе жив мустахӀикъавги вукӀинчӀо, гьадинаб гӀамалги жиндир букӀинчӀо, гьадинаб даражаялъе. Гьаб жинде кисайин щвараб абун. Гъос абулеб, гьеб буго дудасан гьабураб гъибаталъ дуе щвараб даража. КӀиго дарс буго бакъала жаниб. ТӀоцебесеб. Гъибат гьабун нилъер бихьулищ гъо гӀамал унел куц гӀадамазе? Гьеб цо. КӀиабилеб, нилъеда цӀакъ кутакалда захӀматлъун нилъедасан гъибат, нилъедасан хабар бицунеб букӀин рагӀараб мехалъ, гьебги захӀматлъизе кколаро. Жеги-жоги вохизе ккола. Досул кинабго гӀамал дуе щвана. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинда рихьана цогиги гӀадамал, лъикӀаб, тӀагӀамаб, хӀалалаб гьанги аскӀоб тун, махӀ цараб, махӀ бахъараб гьан кваналел. Жинца гьикъана, я Жибрил, гьал чагӀи щайха дир умматалъулил абун. Жинда абуна Жибрилас, гьал руго, МухӀаммад, дур умматалъул чагӀи, жодорго рокъо хӀалалай магьарги лъун, ячарай лъадиги йикӀун, хӀарам бакӀалдасан жинца хӀарамаб жо гьабулев чи, зина гьабулев чи вугин абуна жинда Жибрилас. Гьаб унтини жакъат халкъалда гъоркьо тӀагӀун батилин ккола дида, хьул буго гьадинаб. Цо заман букӀана гъоб зинаялъул гӀолохъабаз бицунеб цӀаралъе, кутакалда бахӀарчилъи гьабураб киниги. Цинги дун доб мехалъ гьитӀинав чи вукӀана, гъолдаса хадув 15-20 сонги ана. Гьанже гъоб аби гьечӀищха, гъоб ккараб бакӀалда эменги бецав вацги гӀинкъав вукӀунин абун. Дида цо бищун дагьабниги анлъу-анкьго суал, анлъу-анкьго мисал лъала бачизе. Гъодин пасалъи гьабун жиндир заманалъ хьвадарал гӀолохъаби бихьинал, гъозда аскӀоб жиндир заманалъ ирга щвараб мехалъ гъозда, гъозул руччабазда аскӀобги гьабуна, валлагьи, гьабуна, дица жо гьедун абулеб буго. Гьеле гъодинал хӀалихьатал жал гьарулеб мехалъ тӀоцебе ракӀалде щвезе ккола жиндирго рокъой йигел ясалги, яцалги, лъудбиги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Кама тадину тудану», дуца гьабухъе дуеги гьабизе буго. Гьаб кинабго жо буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьараб жо. Гьаб жо хӀадис ккола аварагасул, хӀадисги цинги загӀип гьабилан букӀуна хӀадисалъул даража. Гьал киналго кьучӀал хӀадисал руго аварагас бицарал, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ жал рукӀине ругел жал руго, дандчӀвазе ругел жал руго. Гьаниб гӀемерал жал мисаллъун рачиндалха, цинги тавбу буго къваригӀараб жо. Доб жузда бихьун батила, рагӀунги батила. Цо пуланав гӀалимчияс гьабулеб буго вагӀза. Гьале гьаб коронавирусалда хурхун, цинги ракӀалдаго гьечӀого, лъиданиги гьикъичӀого майилан къан тана мажгит. Доба КагӀба бугеб мажгит, Масжидул ХӀарамалда. Киналго риххана, киналго цинги гъозие кидаго тӀаваф гьабун цӀун букӀараб мажгит уже чӀобоголъун бугоха. Гьанже нилъедаго гьикъичӀого, нилъедаги лъачӀого бачӀунеб буго гъодинго, цинги Къуръан кодоса босун унеб заманги бачӀунеб буго, уже майилан абун тавбуялъул гъафу къараб заманги, яги доб къиямасеб къо чӀезегӀан, баккудаса бакъ тӀерхьизегӀан инсанасеб гӀумру батананиха. Яги ахирисеб, уже чиясда халлъараб мехалъ, гӀолохъанлъи херлъи цӀехечӀого, щвана тӀаде холеб заман, рухӀ босулеб заман. Гьанже тавбуайилан ахӀизе лъугьиналъ кватӀулелъулха чи. Гьабулеб гӀамал, диналъул вацал, борцун, цӀан, цеве-нахъе ургъун гьабе, тохлъун ккараб жо батӀияб жо буго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.